Silo Misingé 10 lakh ko dumílo 10 lakh ko Mising tani kídísé Mising aminpé minggatsuya mílo silo Mising agom sé 10 lakh kopé silo duya. Édémpíya ngoluk Taburam sir bísin ontoto oithom gela. To takam ro kumrígsudung, siloké ngo kame video ko. Silo ngolukké Matribhasha Divos udjapon, so udjapon léngkan biya, video so apni logot. Silo longé soro ngolu udjapon nam lékop kalapé, appíngé screen up katok, ngo ajjouko pakdaji nolum video sém léngkan biya. Soro ngolu gípénda, renunga ba. Sokké actually, jungkara so toyi sugel biya. To lékop gípénda ngolu toyi sil supak. Supak ngolu tokala dung. Ngolukké abu Parmananda Sangia ngolu tokala dung. Lékopé ngolu yambo pémna tolo gunai toko. To ngolu tolo okai min nolu léngkan biya, tolo flag hoisting ngolu kapé udjapon yen, kapé léngkan biya. Odokké video nolu skip mapé kal dutok. So nolu So, gípítobo ngolu, odokké Parmananda Sangia bombe, Parmananda Sangia saheb ko, okay, kídíbo. So, bírígsudung. So, odokké kalapé. Actually, ngo je ngolukké lubomsunam Mising agom. Silo 1986 do Assam sok Shikshimontri Brindaban Goswami ké du:dodém Tari Bijoypur dolungbo Mising agom pobukdém porai génam do silo 36, 36 bosor kikabo. Sé 36 bosor lédupé silo 1999 dok 21 February longé dok UNESCO sé ngoluk lubomsunam agom sém ngoluk kémpiné amé arené lédu mokuchul duné open kídí sok agom sé yokpé lagimang émna. Odo pasto sé agom sém turmonam légapé 1999 dok 21 April lo decision langkampé je éddíko doji sém আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় মাতৃভাষা দিৱস হিচাপে পালন কৰিব লাগে émna kodu. Odo légapé silo Mising agom kébangé Jonai sémpin sé aré kané amo so, sé modum so, Mising agom kémang sém burden gínam légapé, kíni kébalopé ngo ayang asingém sélík podu. Dokké réngam, sé ngoluk agom kébasém turmonam légapé, ngoluk agom migang, Taburam Taut tolokké lula. Ngoluk Jonai sok ménggésunam, ngoluk Tiram Kumbang sir kolopé lula. Éddíko sikaji silo. Buluk ainam légapé aséngko sélíkgela, Isor kolopé kumlíkgela, ngok lupénam agom sém lusapé médu. 1 nombor, sitté Disu mém lékporlada. Sitté Disu bonai lama. Tabíné Disu mém bonai lada. Tabíné Disu mém lékpor lama. Sé agom sohol, sé ngolu Mising agom sém Delhi, Mumbai, Kolkata, England, America dugel turmolamai. Sé ngoluk agom sé turyé ngolu dolulopé. Sé agom sém turpé mémíl dolur turpé lagiyé. Dolur turpé lagiyé mane dolung tani mosipé lagiyé. Odok légangana tabín tu amelai kapiyén. Bí Disupé molangka émpé dolung taniyé métílai kapiyén. Sé agom sé dolur turyé émna ngo lusangkídu réngam. Odokké ngoluk sé Mising agom sé 1911, 2011 sondok census mote 5,51,224 jon ko dung. Ngolu Misingé, Misingpé agom lusuné keijon ko dung émna lumílo, ngolu Misingpé agom lusuné 2011 sondok census dok mote, ngolukké 5,51,226 jon. Tenehole ngolu Mising éddíko dungkanda émna luyemílo ngolu Mising 10 lakh ko dung. 10 lakh ko Mising dung, Mising agom luna tík dung émyemílo 5,51,000 émna luto. Tar mane prai adha adhi ko ngolu Mising tani gela sing Mising agom luma édé toito chet lenda. Sé doisa ngolu bujinam dé aiyé. Dokké Bharat sé 2011 sondok census mote Bharat sé 19,569, 69 tangko kadung agomé. Sé 19,569 to da tadok ngolukké 10,000 démpéyang bojéyangko tani lunam agom kísapé matro 121 tayang ko dung. Dhemali nagom ma. Je 19,569 ta agom luné kírídok 10,000 koyang matro jonosongkhya taniyé kané kírídok lunam dé hol 121 ta. Édé 19,569 ta agom dok Bharat sok songbidhan dé agom émna swikriti binam dé matro 22 ta. Silo 22 ta kadung. Odok légapé supak Okhom sorkare 2007, 7 February do 350 ক onuchhed dok mote aru 2020 sondok ngoluk rashtriyo shikkha niti dok mote ngoluk sé agom sémsin, agom sémsin tar mane ngolu school lo porai ladok kudop swikriti ko bidung. Odok légapé no raijé ményimapé, supak sé Okhom sorkar, Bharat sorkar sok udyogot ngoluk kampin tholuwa jonogosti kírídém bhakha jiyai rakhibor karone, ngoluk bhakha sé turtok émna ménam légapé sém school lo porai ladokupé. Lekkem, lekkem kothal émdungom supak bélang émye. Lekkem am émdungom ba keidi émye. Lekkem hingi émdungom supak pabur émye. Sémpé school lo agompé porai langkunam légapé raijé silok longosém ontoto sé gíné tík duji sé sorkar sém yapak pilik pilai aru ngolu bihekhe ngoluk hikha yapak pilik, yapak pilik, yapak. Odokké réngam, sé dékko lupéna kadung warai pulumang, ngo lupénam dé hé, ngo silo agom kébangém rogudung, édé rogunam dé okodéné, Supak sé school sém khulikumílo, ngolu agompé khulikumílo, kapé silo ngolu mopí ané longé sém Jonai so igoduji. Édémípé Jonai so LP school kolo, kobuk kolo, édé porai gínam dém igé bilangka no kíné kébangém sokko rogudung mane request dung. Odokké last request do koné raijé tatkílai. Ngolu Mising dolungé survey manam lokap sammílo 5000 kopé Mising dolung kadung. Édé 5000 Mising dolu dém Mising agom lok gompir lok lésuya mílo, ngolu Mising agom dé dolu tagabiyai 5000 kopé. Mane 5000 to ngolu hobdo সংৰক্ষণ হলহেঁতেন। Silo Mising 10 lakh ko dumílo 10 lakh ngolu Mising tani gíríng sé Mising amin pé mingatsuya mílo, silo Mising agom sé 10 lakh kopé silo duya. Édémpiya ngoluk Taburam sir bísin ontoto oithom gela 10 lakh édé hobdo kídém research ya mílo, ba ngolu Horinarayan Pegu méngésunam abu bulu research ya mílo, hoito ngoluk dictionary type putté. Odo légapé réngam, sé agom sém lupayé émnam dé ngolu kinnam dé aidu, Bharat so baddhapayana grontho Ramayan, Mahabharat, Ved, Upanishad kídém oko bhakha ko kiyatka? সংস্কৃতি ko kiyatka? Kintu সংস্কৃতি dém silo porimang kolo matro silo montro marinan agom pé dupakka. Édépé matro ngolu Ali Aye Lígang do, Dobur Porago do ngolu Mising agom sém lumílo, ngolu édé সংস্কৃতি bhakha dépé, সংস্কৃত bhakha dépé ngolu yokpangi. Odo légapé réngam, silo 21 April longé sém ngolu pangmílo, apone longé do si pangmílo, ngolu 21 February longé dé Mising agomopé paktak pangmangko guri gurila, tokku tokku dagko aru agompé lusula émna, ngolu lugela, silok sé kébang so ngolu lugur agom dé bajek araipé luge mabo, aru sém lugela ngolu pénam dé bajek dubasa. Silokké sé Basar kébang sém kangkanpé lugurbonam légangé. Video sém ai bommang ngo. Agak foto on.